Blippi ka? Wow! Sino yan? Who's that? Blippi! Ay, B. Birthday niya yun yung isuot niya. Dali. Sakto na yan. Dance. Atras. Paycheck. Dinosaur. So Asan much yung to learn excavator about. mo? Yan naman, na make you shout. Excavator. Sabi kita naman. I'm an excavator. Kita yung pet mo. Excavator. Asan? Wait, suot mo yung salamin mo. Suot mo yung salamin ni Blippi. Ayun na. I'm an excavator. Dali. Hey, dirt, see you later. I'm an excavator. I've got a great Dance na dance. This is up. Wag, wala pa tempered yan. Dali na. Dito natin. Hindi, May nanonood lang siya niyan. Spotify yun, di ba? Nanonood lang Wala, yan. wala. Ito, ulo ko. Tingnan nga po. Wow. Go, dance. Kahulay ah. Ito, no, yung puto si nanay. Blip. Okay. Ayun na. Tawag ka ma. Tatawagin ka. Sagutin mo. Sagot mo na, sagot. Ma, si Yuan nagka-off ah. Oh. Karen, Ma. ano kayong gamot na sa upo? Karen, Ambroxol ba yun? tingnan mo nga. Robotusin. Robita. Robitusin. Robitusin. Ma, kausapin mo si Yuan. Ay, pangit mo.